Tu lae muli, tu ompu ate. Pasada nami ma guru Simolohon ate. Amangboru. Gabe tulang. Simangkoko, simangkoko tulang. Simangkoko. Gok ma pasupasu ni Tuhan di lae muli, di ompu, di ompu, di Debata Saripeon. Asa pinantikhon hujur ma topi-topi ni tapian manang tu dia pe hami mangalangka dohot badanmu. Dos ni hamu Debata Parsaulian. Emma tutu. Dos na ganjang sitorop rambutmon ate. Pasahaton nami hami hulahulamuna. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma nang barita horas. Tu joloan ni ari on tu pangaha ni Debata. Ganjang ma umurmuna. Lae muli, botoon nami, pasupasu ni Tuhan, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, pasahaton nami ma ulos simanggorhonon, sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat ma antong tu panggabean.